Lero pa Nyasa VoiceBox, tafuna tikubweretsereni uthenga umene amalankhula ndi bambo Rex Kalolo omwe akuyima limodzi ndi olemekezeka Atupele Muluzi ngati running mate wa chipani cha United Democratic Front. Iwowa amalankhula pa msonkhano ku Thyolo kuwalangiza achinyamata a chipani cha United Democratic Front, udf, kuti mukachitidwa chipongwe, mukamenyedwa, chonde musabwezere. Ife ndi chipani chofuna mtendere ndipo kuti dziko la Malawi lipite patsogolo chofunika ndi mtendere. Uthengawu umapita kwa achinyamata a chipani cha udf, koma ife ngati Nyasa VoiceBox timaona ngati kuti ayi, uthengawu ndiofunika kuti umvedwe ndi achinyamata a zipani zina zonse kuno kwathu ku Malawi. Chonde achinyamata, tisalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Dzikoli ndi lathu ndipo kuti litukuke tofunika kuti ife achinyamata tidzigwira ntchito limodzi. Kusiyana pa ndale kusatipangitse kuti tiyambe kuphana chifukwa chakuti dzikoli pamawa lidzakhala la nkhondo ndipo ovutika tidzakhala ife akuluakuluwa atapita. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tiyamvere Dr. Rex Kalolo, ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comments below pompano pa Nyasa VoiceBox. Kambe nkhani zimenezo, ndimafuna ndidzudzule mwamphamvu chipani cha DPP. Chipani chathu cha UDF, ndife anyamata koma timakonda dziko lathu, chifukwa tikaononga dziko lilero, mawa tidzasowa kokhala. Ku Thyolo amenya anthu athu. Ndikukamba pano anthu athu 20 agonekedwa mchipatala, avulazidwa. Nkachoka kuno ndiyena ndipite ku chipatalako ndikaone. Ndiyeno ndinene kuti za zipolowe, ifeyo ngati UDF, eni ake a democracy mdziko muno, sitikuvomera. Tinalimbana ndi Kamuzu pofuna mtendere, ndipo sitilola munthu wina abweretse nkhondo mdziko muno. Ndibwerezenso kunena kuti si ife amene tidapanga Peter wa Mutharika kuti akalambe, ayi. Ndiye chifukwa chati candidate wawo ndiwoti wakula, chisakhale chifukwa chakuti achinyamata atilowetse mu ndewu. Aa, ifenso sitikufuna. Ifenso tikufuna tidzakalambe mdziko muno momwe wina aliyense wakalambira mu mtendere. Ndiye a UDF, ndikupempheni kuti osabwenzera. Ife chipani chathu ndi cha mtendere. Titafuna kumenyana nawo, tikhoza kumenyana nawo. Ife ndi anyamata. Kodi Atupere aime apa, APM aime apa, angammenya APM Atupere? Cheni ansanga nimenye. Koma ife tikuti za ndewu ife ayi. Ife tikufuna titukule dziko la Malawi. Simumatukula dziko mu nkhondo, simumatukula dziko mu zipolowe, simuyendetsa mabizinesi ngati mdziko muno mungalowe nkhondo. Ndiye wachinyamata aliyense wa UDF, osapanga chipongwe. Asiyeni azitukwana, asiyeni azimenya. Ngakhale atimenya, koma titafuna kubwenzera, mudzoti ikhala nkhondo. Achinyamata ambiri mdziko muno akutikonda kwambiri.